Elimnandi igama lakho, o igama lakho, alikho igama elimnandi, igama lakho, o igama lakho, o alikho igama elimnandi, o igama lakho, o igama lakho. Haleluya. Thuba ndibulise. Amen. Nkosi, egameni likaYesu, amen. Amen. Ndibulise ke ngokuprotocol yalapha ekhaya. Umpostoli engekho. Amen. Kakhulu baba umfundisi, ndibulise kakhulu bonke ootata egameni likaYesu. Amen. Ndihlabelela nje ngoba ndifuna ukukhupha ukoyika, andihlabeleli ngoba ndizisidimanyana. Amen. Ndinovalo xa uqala ukudibana nabantu. Amen. Uba nayo laa nto uba kona ndingenile neva uba hayi, kuthethwa nento yasekhaya, amen. Amen. Kungumusa ke, igama lam ndinguUphiwe mna, ngunyana omdala wapha koMgqobosi. Amen. Ewe, ndikhuleleke ekhaya kulomama kwaNdlela eKomani, amen. Amen. Ndingumntwana kaNkulunkulu ke okubalulekileyo, andizukwanda kakhulu, babe khona yena umama bezawuba hyper yena, ngoba mna ndingulo mntu ondinguye. Kodwa into ebalulekileyo, ndiyambulela kakhulu uThixo owenze inceba engaka. Amen. Kusathethwa ngayo nje, kungenxa yenceba Amen. kaYesu lilo elisenze saba lapho saba nje. Amen. Kukhona incoko bendike ndayincokola nosisi ubabalo izolo, amen. Amen. Sincokola nje, ndimxelela uba yazi uSunday school ungakuthathi kancane, amen. Amen. Ewe, ndiyi-product yawo, amen. Amen. Sometimes xa kudlalwayo sibancinci, sidlala apha, ubaba umfundisi ishumayela, kukhona imbewu ongayazi uba iyangena, amen. Kuthi xa sekufikelele ke ngoku e-divine appointment, iqale ke ngoku iqhume laa mbewu. Amen. Hayi, ngoba ikungona kufikayo, kade abakhona. Amen. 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 So ndizama ukuthi ndingumntwana kaNkulunkulu, ndiyamthanda kakhulu uKrestu. Ndizobulisa, kuthiwa masizobulisa, amen. Amen. Ngelinye ilanga futhi ndinethemba lokuba zawuphinde ndibe khona, alibonke igama likaYesu. Amen. Ndiyabulisa kakhulu baba umfundisi, uNkulunkulu anisikelele. Amen. Ngiyaphinda. Ngisothandweni, moya thandweni mo.